Assalamualaikum om osonong sodopon kumaa toinsanan di koitompinai. Yoku i Farizi Murinding, iti no habar ai Dusun mantad Kota Kinabalu. Pohimogonon do pogunsabah konsep kawalayan mesra SMJ do ko-29 tulan kosiam diti, id Boyo Menteri Datuk Seri Panglima Haji Normi noboros, kawalayan mesra SMJ nopo nga inggisaman do wagu id siriba koturan tulan kikohosilon om kasasanangan mogigion id ontolon do Sabah Maju Jaya SMJ. Tumanud boros di Boyon Menteri, pomuralanan do perintah pogun nopo nga montok monoridong do 1,500 unit kawalayan mesra SMJ miampai kos tikid toun do pokikiro'd 125.6 riang ringgit om kapampai toinsanan di 73 koiyonon dot walai koundangan pogun. Kinopohimogonan do model kawalayan mesra SMJ dilo minihondot dit 2 toun pinomorintaan do perintah Gabungan Rakyat Sabah Barisan Nasional, GRS-BN. Kadau karaja pomomonsoi om konsep dot kawalayan dilo dot baino nopo nga id bahagian pamagatangan no dot Kementerian Keburunan Labus Kakadayan Sabah. Ponoridangan kawalayan mesra SMJ dit kikonsep dot projek kawalayan tulun mosikin PPRT montok diolo di tinggaa ot walai id tangad mogigion id kategori mosikin. Pinitumbungan walai koundangan pogun DUN Sabah ko-19 di tadau baino oinsanan minamaramit do rang undang-undang RUU Enactment Code Syariah Penimbanan 2022 di kogirot kuasa ko-15 tulan koturu 2022. It ponimbanan dilo nakapahampai pomoruhang Seksyen 28A dit manahak kuasa'd kumaa'd molohingon mombisara'd syari pogun do monikid timpu papalabos koponuhuan dit kopohompit dot pongoludan karaja'd karalanon toi ko kooturan do Kut Syariah tumanud dot kogunoon. Ontok pinopoimbulai'd RUU dilo, i Menteri Karaja Ngai pinotomod Datuk Doktor Muhammad Arifin Muhammad Arif minoboros dit pogulu diti hinggaa undang-undang di papahanud molohingon mombisara'd syari pogun papalabos dot koponuhuan irad dilo gisom kopoimbulai'd pisansalan pomusarahan id tangad tulun syariah. RUU dilo au kapampai'd balanja'd pomoruhang. Perintah pogun maya kopisan pomutanaman masagaan monoriuk miampai ogirot karait mongingkuri kalansanon impot taakanon binuru-buru, baja om rasun posisang mantad labus nokoiyonon. I Menteri Pomutanaman om Ponginsadaan Datuk Seri Panglima Doktor Jeffrey Kitingan minoboros, kiharo kakamot impot di maso po gunoon mantad labus nokoiyonon irad do Brazil, Sina om Ukraine. Walau bagaimanapun, kita sedang mempromosikan, menarik pelabur untuk melabur dalam pengeluaran baja racun tempatan sebenarnya. Dan kilang itu juga boleh dipertimbangkan selagi kita mendapatkan, apa ini, kepastian daripada R&D kita yang semua bahan-bahan ini mencukupi untuk dikilangkan. Sinumimbar yau pinohuatan pomoruhang dit ADUN Sindumin, Datuk Doktor Yusof Yacob id pinitimungan DUN Sabah. I Datuk Jeffrey pinopoilo'd masagaan kementerian dau'd mongilo'd karalanan pomutanaman kosudong koiyonon posorili suai ko pomutanaman organik montok kopolobusan takanon lobi'd olidas. Soginumu 12.413 riang ringgit pinobi montok kinopounjuran do 354 projek tokoro unit tulun momburuan koburuonon mogigion UPPM id koiyonon do susumaap gisom tulan koonom toun baino. Tumanud boros di monguhup menteri dilo Jasni Daya mantad ginumu dilo, 11.173 riang ringgit di masagaan papatahak kumaa topis UPPM ngai di kaampai. It noolu nopo nga masagaan maganu'd kopoilaan ogonop mantad topis UPPM dilo. Permohonan-permohonan bagi mendapatkan peruntukan ini perlu dikemukakan kepada Yang Amat Berhormat Ketua Menteri, dan ini bermaksud bahawa peruntukan hanya akan disalurkan ke pejabat yang berkenaan sekiranya ada kelulusan daripada Yang Amat Berhormat Ketua Menteri, dan ianya tertakluk kepada prosedur kewangan yang sedia ada. I Jasni sinumimbar pinohuatan dit ADUN Sekong alias Sani karait ginumu'd kopobian kousinan di nakatahak do perintah pogun kinumaa'd UPPM id koiyonon ADUN susumaap ontok pinitimungan DUN Sabah. Dit pogulu i boyoon Menteri om ponogi Menteri Kousidan, Datuk Seri Panglima Hajiji Noor, ontok sinumimbar pinowatan pomoruhang dit ADUN Moyog, Datuk Darell Leiking, pinopoilo di soginumu do 1.15 riau ringgit o pinobi kinumaa di UPPM ADUN Moyog montok koponjuran dot 13 projek id koiyonon dilo. Damod dilo 24.1 riau ringgit o pobian maya ababayan Malaysia ko-12 montok pomoimogod seluruh pekeraja om powonsoi infrastruktur Taman-Taman Sabah, TTS. I Muhum Menteri Kotumbulayan, Koubasanan om Koiyonon Posorili Datuk Joniston Bangkuai pinopoilo 13.8 riau ringgit o pobian montok koburuonon kotumbulayan id koiyonon layang-layang kilometer 4 Nuluh Nambalu. Taman-Taman Sabah telah mensasarkan penyediaan infrastruktur kemudahan pelancongan alam semula jadi taman sebanyak 20 lokasi berpotensi di sembilan buah taman di seluruh Sabah telah dikenal pasti sesuai dibangunkan sebagai tempat tarikan pelancongan. Maya di ingisaman dot Palan Koburuonon Sabah Maju Jaya, TTS, minanantu duo di ingisaman dot maso-maso, it monuridong do longkod pinsingilaan altitude takaas om pomogunan Nuluh Kinabalu id Kundasang, om popointutun babarang kotumbulayan tosonong, om kononuan o sikap irad dot skuba kinoromukan kapal om watu karang. I Datuk Joniston sinumimbar pinonguhatan dit ADUN pinakaraja Datuk Seri Panglima Yong Teck Lee ontok pinitimungan DUN Sabah. Damod dilo i Menteri Komulakan om Sport KBS, Datuk Ellron Alfred Angin minomisunud do masagaan dot KBS pogirot piuhupan karaja miampai Universiti Malaysia Sabah, UMS, montok poposodia'd pinsingilaan ogirot dot atlet momoguno'd ponguhupan teknologi. Ini bagi mengenal pasti atlet muda berbakat mengikut kepada bidang sukan yang diceburi dan mula berlatih dengan program latihan yang lebih sistematik agar atlet muda ini mampu bersaing walaupun dalam usia yang muda. Bakat-bakat muda mempunyai komposisi gentian otot adalah sesuai untuk acara sukan seperti maraton. I Datuk Ellron sinumimbar pinonguhatan dit ADUN Sindumin, Datuk Doktor Yusof Yacob, karait pomusarahan porinta'd papaharo'd akademik sport id watas nopili' montok popoingkaas kagu'd kogompoton tosonong sport Sabah. Id Kementerian Karaja Tagayo Sabah minanantu do inggaa gunoon popogirot koundangan do jeti polintuhunan sada id pogun diti dit mongoi koundangan pinopogirot id suang enakmen koiyonon kaparahat om dodokiton 2002. Poingkuro po nga id Monguhup Menteri Karaja Tagayo Datuk Limus Jury minomosunud do moi kapanau operasi do jeti sanganu toi tulun monoguang do jeti kiguno mokianu kasagaan mantad potunud koupisan koiyonon kapal rahat om dodokiton Sabah. Hasil semakan kementerian ini mendapati bahawa merujuk kepada mekanisme perundangan negeri yang sedang berkuasa buat masa ini, tidak ada keperluan untuk pewartaan. Pada masa ini, di bawah Enakmen Pelabuhan dan Dermaga 2002, JPDS hanya memainkan peranan untuk mengeluarkan kebenaran dan tiada keperluan pewartaan setakat ini. Sinumimbar di pinonguhatan di puru do walai'd koundangan pogun ADUN Tempasuk, Mama Darshad Bistari, karait ingisaman dot kementerian pogirot koundangan do jeti polintuhunan sada id pinitimungan DUN Sabah ko-16 id Kota Kinabalu. Damod dilo i Monguhup Menteri Koburuonon Pomorunan, Tamin Zainal, minomisunud do pitimungan DUN ko-17 ababayan pinapanau'd kementerian minia'd kempen pomolino'd babarang wonsoi Sabah pompus toun baino, dit kikoutuson popointutun babarang wonsoi tulun mongindapud tokoro om osuhatanan IKS koiyonon. Kementerian juga membantu usahawan baharu yang mempunyai produk dan potensi dengan memberi bantuan dari segi reka bentuk pembungkusan baru termasuk logo, kandungan nutrisi, kod bar serta mencetak pembungkusan. Sinumimbar yau pinonguhatan dit ADUN Gumgum, Arunarsin Taib, karait ingisaman do porinta'd monumboyo'd kogompoton pongindapuan nasional 2030 id ingisaman pogumu'd tulun mongindapu om popoingkaas piadangan ekonomi id watas dit au songkuro'd koburu. Noputan dau do koupisan Koburuonon Pomorunan om Ponoriukan, DIDR, mongukab dot apat po kagu longko'd babarang IKS id Keningau, Tuaran, Tawau om Kota Marudu. 1639 premis di pinorisan Kementerian Kedagangan Suang Pogun om Hal Ngai Momoguno, KPDNHEP Sabah, minaya ops manuk tontolu om tumau pogonsok ATM i pototongkop pogun gisom di tadau konihab. Ops dilo mangantob kaparagatan pinolisok babarang tamangan om manantu babarang dilo maan popoyo i duo fasa, i fasa iso do ko-23 gisom ko-30 tulan ko-6, om fasa koduo do 1 gisom ko-31 tulan ko-7 2022. Tumanud kinopoilaan di potunud tupis KPDNHEP Sabah, George Abbas, mantad pinomorisan dilo 23 kasalaan dit noilaan id soriba do Akta Patamangan Gatang om Anti Pencatutan 2011, manandad gatang montok babarang om caj surupud karaja 2020, om it Akta Patamangan Babarang 1961. Nakapaampai ilo pinagahuan kagatang do soriong 904,975 ringgit. Wokon nopo kinasalaan nga papadagang babarang tamangan dit kolobi gatang takas om au pinoposokot tandad gatang kiwotik tararagang montok babarang tamangan. It kru RTM tinumanud id pinomorisan dot KPDNHEP pinapanau id pitomuan id koiyonon dot Kota Kinabalu om rinumuba tulun momoguno dit kikalansanan dot aanu monaribau hal gatang babarang dit au atantu. Cuba kasi turun sikit lah. Habis kita punya anu sekarang pun kan susah, kerja pun susah. Kan barang naik, tapi apa ni, orang gaji dia tidak memadai lah. Mau cari itu bungkus minyak, ada juga, ada sikit juga mahal sikit lah. Tapi semua barang sini compare di luar supermarket ada juga murah. Cari barang keperluan lah, macam minyak masak, gula, beras. Dia punya harga boleh tahan lah. Dia punya harga sekarang tidak sama macam dulu. Nah, sekarang kan barang naik. Tompinai kou, timpak oku lo'd tuod-tuod ku impaku mitatabang. Intutunai ku yadi ku Kitimbuk Tinggur Gulawan. Assalamualaikum om tabi keluarga Malaysia.